Dobro je, hajde. Evo, još malo guraj. To, ako auto ne ide, kupi 15 ustrao. Đavo, nisam od rasta onda išao. Ti ne vidim ništa, trebao sam cviket sad. Bježi lijevo, to ti je desno. Malo udesno. Bježi! Evo mi ga sputa smo skroz. Čekaj smo. To. Sad ćemo malo u snijegu, eto, ćemo moći probiti.